óziń haqqıńda. Ay sáwlesin jerge tolısıp shashıp, juldızlar jımıńlap turǵan waqtında oyanıp taǵı da qaǵazdı ashıp, qosıqlar jazarman óziń haqqıńda. Júrek bayǵus shulǵır túrli tamanǵa, halına ashınıp qıya baqtıń ba? Dúnyaǵa kelgen soń súyiw jaman ba? Qálemdi terbettim óziń haqqıńda. Súymegen júrekten sezim jańlamas, jazǵan qatarımnan kemis taptıń ba? Ózimiz ańlaymız, ózge ańlamas, túnler oylanǵanım óziń haqqıńda. Tapqanday ómirde aldanısh, zawıq, júregim tórine otlar jaqtıń ba? Dúnyada eń sulıw sózlerdi tawıp, qosıqlar jazarman óziń haqqıńda. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.